He mana tō Te Ara Taura o Tainui ki te turaki i tētahi o ngā marae e tū ana ki runga i ngā whenua o Te Ara Taura. Nō nā kua tonu nei i puta mai ai te whakatau a te kōti e tautoko ana i tēnei mana o Te Ara Taura. Engari hei tā te māngai o te marae e kōrerotia nei a Tutu Ormsby, ka whawhai tonu rātou kia tū tonu tō rātou whare me tō rātou marae. Mai ngā mahi whakatū hōtēra ki te turakitanga o tēnei marae. That was given. Ināianei he whenua ka riro atu. Tēnei rā taku karawhiu, karawhiu atu rā ki a Tukuma, he moni noa iho tā rātou whāinga, he moni noa iho. Kua roa tētehi tautohe i waenganui i te marae o Rangimārie Te Horanganui ki Kirikiriroa me Te Ara Taura o Tainui. Engari kotahi noa te karere a te heamana o Te Ara Taura, a Tūkoroirangi Morgan ki āna uri. Me neke, koirā te whakatau o te kōti. Nō nākuanei i puta ai te whakatau a te kōti e whakamana ana i Te Ara Taura. Hei tā te kōti, karekau he mana ā-ture o te whānau o te marae ki taua whenua. Nā reira me whakawātea i taua papakāinga. He pepa tunu tā rātou. Ko tēnei tā mātou kī ake ki a rātou, tukuna atu rā e ngā kōrero katoa o ōku rangatira, i te wā e ora tunu e ia o rātou mā. Hei tā Tutu, he whenua tuku iho kē tēnei, he mea i tākohatia e Te Kotahi Mahuta me te poari whakahaere o tērā wā, arā, te 12 ki a rātou. Engari kei te ū tonu a Te Ara Taura ki te kōkiri whakamua i ana mahere mō te whenua nei. Nō reira, kei te mahi tahi mātou me te kōhanga kia rapu tētehi whare hei wāhi noho mō rātou. Engari anō e ai ki te kaumātua o te marae. Kei te tino puruhete te kōrero. E tino raweke tonu ra i tēnā kōrero a Tukuma, E hē, e tama, e hē. Ko te tūmanako o te whānau ko te whawhai mō tō rātou marae ki mua i te kauhanganui a te marama e tū mai nei. Roihana Nuri, Te Karere.